Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 25 tarík Me 2026, cómbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor eide, goto hoddin age 45 Right-e zali report niyalaiyé híyanor uore ehón Mog Bormar midiya beca beci kucíc ókkol gorér yíanoré hákikot thóoraibálla. Ar dhahóttu e nazi Mog bagir midiyaye Ruáingar lidar ekthibis ókkolóre ar Ruáingar yut ókkolóre war gorér onlainor mazé. Héçe bútore goittí goittí ehón eddúrot foóñiccé goi dé, Dhaktor Mong Zaniye 45 Right-e niyalaiyé dé report yían golot ar íinor fúañti Israil ókkol asé, boro boro duniyar ejen ókkol asé, ziín Mog bagiye hér goijjé én hoi hókkan hoiyé dé híanolla bóliyaré ehón e nazi Mog bagi Mog zatir midiya ókkolé Dhaktor Mong Zaniré beci dhoilla blem ókkol gorér. Héçe bútore aró lekédde, Dhaktor Mong Zaniye foila cúrur mazé 25 Ogostor mazé Arkanot Mongdu Bustangor mazé Ruáingar fridom faitaré foila hámla gorí mottor Dhaktor Mong Zaniye Al Jazirar mazé furafuri Ruáingar fridom faitaror hímayot goríyaré intarviu de én hoi dhoilla bodhoilla ilzam ókkol lagar. Héçe aró ilzam lagadde Dhaktor Mong Zani hoóde híba Ruáingar lidar ekthibis ókkol loi milaiya, ziín niki oganaizéconor, héçe bútore FRC, Bruk, aró Yurubot asé dé kessú Ruáingar ekthibis ar lidar oganaizécon ókkolor fúañti ham gorér hén hoiyó noiya ilzam ókkol lagar. Mazé e nazi Mog bagir midiyaye uskai dedde Dhaktor Mong Zaniye ibá honó decot górot hóraf guruf noó hén hoi, ziín Bormaroré, Bormar maincóre Ruáingar fridom faitaré war goijjé, yíanoré sóiyi hoóiyaré Bormaroré gobdari goijjé, dhoilla bodhoilla ilzam ókkol lagadde asé. Ruáingar fridom faitaror uore aró noiya ilzam lagadde, zendilla 1944-or mazé Yohúdi ókkolor nazir hélaf goijjé, héndilla Ruáingar fridom faitaré yó Arkanor mazé gorér hén hoi noiya ilzam ókkol lagar. Yárbaade 2018-or mazé Híndu ókkolor uore zulum goijjé hoi militari kaunsil hókumote zeéñtte zali report ókkol banai raikkíl, íinoré háwala diyar ehón nazi Mog bagiye dhoilla bodhoilla noiya ilzam ókkol dedde. Héçe aró háwala dedde Amnesty International-e Híndur report yían niyalail hén hoi beci dhoilla háwala ókkol der. Asóle Mog bagiye ehón lobi dóijje dé 45 Right-oré, 45 Right-e ziyán zali report loi Ruáingar bútore bodda ekkán perecani foida goijjé, yían ehón serédha hottú ekspos beijjeti ódde híanolla bóliyaré e nazi zalem Mog bagir midiya ókkolé beci dhoilla war ókkol gorér. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, aijja dui din lóti óiye dé Ruáingar sócal midiyar mazé uggúa bídiyo soler, bídiyo íbar mazé tinnúa Ruáingar maiyafuaindóre kúndar diyaré baijjar beijjeti gorér, dhoilla bodhoilla zulum gorér. Iín Mongdur uttore Náincongor mazé, Náincongot e nazi Mog bagir adda hísafe asé, ar Náincongot kessú manúic asé dé, éçe bútore hodún manúic Mog bagilla ham gorédde asé. E bídiyo íba niyoli baade Ruáingar lokal report MDN-e tahkik goijjé dé mutabek, héçe zibá uggúa burá maiyafua asé, maiyafua íbar nam Rocida Hatu, híbaye nizor hodún zomin dón sombottilla bóliyaré e Mog bagir ziín dalal ókkol asé ar Mog bagir ham goróiya asé, ítara dóri nizai e burá maiyafua híbaré zulum gorédde, maradóra gorédde, gireftar gorí. Ar mamela yían goto 22 taríkor din cúkkurbare óiye dé. Ar ze maiyafuaingínoré zulum gorér, iínoré honó kosúri sára zulum gorédde yíano taakid goríyaré faiyé. Ar e mamela yían loi maiyafuain ínoré zulum gorédde éçe cámil asé dé, uggúa óiye dé Yahaya, ar uggúa óiye dé Muhammod Ismail, zibá farar zimmadar. Ítara e zulum yían goijjé dé, hodún nizor koumor burá maiyafuain, maar boiccá, dadir boiccá, héndilla honó ehteram nogoríyaré zodi ítarattú kosúri faiyé dé óile, ítararoré kanuni karwai gorón, mogor endilla zulum, maradóra, yárbaade beijjeti iín gorédde yíanolla bóli elakar manúic aijja faijja óti ar Ruáingga koum beca beci perecan. Yárbaade endilla ekkán dóri kúndar di maradóra gorón, uáicca tiriccá rakón, yáttu aró dhoóñr zulum nizor koume Aró gorédde, ek dhákottú e ducmon Mog Bormáye gorér gorér, ar ek dhákottú e ducmon Mog Bormár fúañti asé dé ziín Ruáingar kessú dalal tabbé ókkol asé, iíne yó 24 gónta endilla mozulum masum Ruáinga ókkolóre zulúm goré diya. Héçe ek lombor óiye dé Fatema bin Nozir Ahmod, mori giyé dé Harunor bou. Dui lomboror mazé Asiya, Harunor zerfua. Tin lomboror mazé Hairul Amin, zibá Asiya hoór íbar zamai, Abul Husenor fua. Elakar maincór report mutabek MDNA leikké dé e mamala iín zani fúniyaré zibá Ismail bin Abu Bokkor farar zimmadar asé, híbaye goijjé dé, ar Mog bagir taakot, Mog bagir pawaroré estemal gorí nizor koumororé endilla golot estemal gorí zulúm gorédde yíano MDNA report zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón e zalem nazi Mog bagiye hás gorí Ruáingar freedom fighteror uore óiya noiya elzam lagai Ruáinga koumor bodnam goríbolla bicí kucíc ókkol gorér. Héçe bútore aijja Mogor media Western Newsor mazé ekkán hóbor leikké dé, goto 24 tarík May mazé Bangladecór bordaror mazé Bandorbon elakat Balukka fara hoódde yíanor mazé binna 10 bazedde tunor mazé main bumot foriyaré Bangladecór tinnó manúic mori giyé gói héen hoi Mog bagir midiyat lekédde asé. Ar moijjé dé manúic ín 30 bosórottú 45 bosór foijjonto, Bandorbon Balukka farar. Yíanor mazé zútha noiya elzam lagaiyé dé nazi Mog bagir midiyaye. Balukka farar maincé kessúye report diyé dé, yían Ruáingar freedom fightere buá garaiyé dé main bum iín, iínor mazé foriyaré manúic ín moijjé dé héen hoi e noiya zútha elzam ókkol lagadde asé. Ehón e nazi Mog bagiye 24 gónta midiyar mazé misá zútha noiya elzam ókkol lagai lagai ar hóbor ókkol lagatar lekát asé, hoóat asé. Aró 24 gónta e zútha noiya hóbor ókkol loiyaré social midiyar mazé e nazi Mog bagiye Mogor midiyar ata kucíc ókkol goradde. Baade arekkán hóbor, Dhaktor Mongzanire e nazi Mog bagir midiyaye ziín zútha noiya elzam ókkol lagaiyaré óiya noiya bodnam ókkol gorér, iínor juwabor mazé Dhaktor Mongzaniye buzóiyolla kafi hísafe sirif eddúr hoiyé dé, ehón Arkanor mazé hodún maincé Dhaktor Mongzanire promote gorér, motolob muúmikká boçíbolla bóliyaré modot gorér, ziín 2017 mazé Ruáingar freedom fightere Arkanot mamala goijjé dé há foóila Dhaktor Mongzaniye kobul goijjé hoi, ar 2017 mazé Ruáingar freedom fightere nizor hókkolla tíaiyé dé thaimor mazé hítara hókkororé hókkan hoiyé dé híanolla bóliyaré Bormar, Mog Bormare beizzoti gorér, Mog Bormar hókkororé Dhaktor Mongzaniye beizzoti gorér, foóila nizor koumolla, yárbaade nizor decólla, noóide óile Ruáingare sáñdder ar Ruáingar activist ókkolore sáñdder héen hoi zútha elzam ókkol lagaiyé dé híinor juwab endilla diyé dé. Aijja eto bosór lóti Folostinor mazé Israeli ókkole endilla gorí zulúm gorér, endilla Yukerenor lorai aró duniyar mazé boro boro Yohudi ókkole Israeli ókkole gorédde zulúmor iínor hélafor mazé ek lofzó foijjonto e Mog Bormaye nó hoóde iínor yó dahái diyé, aró bicí dhoilla juwabor mazé ar zútha elzam lagadde, hítararé aró dahái dedde, insáni hókkor kitab ókkol asé dé híin foríbolla, foóila nize cíki loibolla, yárbaade thaim faile ar zonoré hoibolla, endilla golot elzam nodibólla. Fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.